Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu haruka tan traballadór timoroan na'in 175 ba servisu iha Austrália. Sesta-feira semana ne'e, SEFOPE realiza serimónia despedida no asina deklarasaun entre SEFOPE ho família traballadores, molok traballadór sira desloka ba servisu iha Austrália. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rosário Araújo Mendonça, hateten, tuir kostume Timor nian, molok traballadór sira sai ba servisu iha Koreia no Austrália, sempre hala'o serimónia despedida, hodi fó lia-menon ba traballadores no família sira, kona-ba kontratu ne'ebé SEFOPE halo ho traballadór no família sira. Kostume ne'ebé maka traballadores atu sai ba Koreia, atu sai ba Austrália, ami sempre enkontru ou serimónia despedida, atu nune'e ami bele fó lia-menon ruma ba traballadores sira, ho família sira, liuliu kona-ba kontratu ne'ebé maka SEFOPE halo entre SEFOPE, família ho traballadores sira. So, tarik iha futuru, saida mak SEFOPE sei halo hodi koopera nafatin ho empregadór sira iha Austrália hodi nafatin ita-nia joven sira atu bele servisu? Di'ak, públiku sempre ko'alia kona-ba 55 mil ne'ebé mak agora online, ne'ebé mak agora seidauk iha informasaun serteza ida. Entaun, polítika ne'ebé mak agora ita iha, ita orienta ona ba Diresaun Nasionál Empregu, halo ona screening, hanesan tais ona, ba 2500 ne'ebé mak ami foti ona ba hodi bele halo lansamentu iha dia 21, segunda agora. Ne'e, husi 55 mil ne'e, ami foti ona 2500. Nia parte orienta ona ba Diresaun Nasionál Empregu, halo ona screening ba traballadór 2500 ne'ebé sira foti ona, no sei halo lansamentu iha loron 21, segunda semana oin. Iha sorin seluk hanesan reprezentante traballadór Dulce Fernandes sente kontente tanba bele hetan oportunidade hodi bá servisu iha Austrália. Di'ak, ba kolega sira husi kompañia Hidro Pérez, wainhira asina hotu, jam 2 sei fila fali ba office Becora. Tanba futuru, no husi oportunidade ida mós, se enkuantu bá servisu, halo servisu di'ak, bá fila mai bele. Depois, ami bá servisu área saida? Ha'u kona-ba be picking. Abra. Enkuantu husi totál traballadór 175 ne'e, kompostu husi mane 103, no feto 72. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.